İnsanlar konuşurken duygularını farklı anlatabilirler ama... Yani başka staj görüşmelerine de gittim. Böyle bir şey. Her zaman benim içimde böyle bir şey vardı. Reklamcı olacağım. Ben metin yazarı olmak istiyorum. 3 gün önce kepimi attım. Neden ben? TBWA'den stajyer alımı ile ilgili bu programın kullanılması ile ilgili bir teklif geldi. Eksperimental deneyi merak ettim. Selamlar, merhaba. Hoş geldin. Şapkayı da çıkarmanı isteyeceğim senden. Şöyle bir başlık takacağız. Bu tamamen işte beyin dalgaları üzerinden senin duygusal durumunu gözlemlemek için reklamlar karşısında verdiğin tepkileri, videoları izleyeceksin. Bir video göstereceğiz şimdi. Rahat ol, kendini rahat hisset. Here's to the crazy ones, the misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in the square holes, the ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect. Tüm dünya tarafından çok beğenilmiş reklamları seçmek en doğru olanıydı. Bu yaratıcı alana duydukları tutkuyu, aşkı ve içlerindeki heyecanı biraz da olsa bilimsel olarak sayısal verilere dökmeye çalışmak. Kendi duygularım sayısal olarak nasıl karşılık buldu onu çok merak ediyorum. Kafamda sadece öyle bir soru dönüyordu, neler oluyor diye. Neler oluyor ya burada? Böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç hayal etmemiştim. Stajyerlerin arasındaki çok ufak da olsa heyecan ve tutku farklarını bularak bunlar arasında bir puanlamaya giderek en çok hak edenleri, içlerinde en çok heyecan duyanları, bu işe en tutkuyla bağlananları seçmeye çalıştık aslında. Şu yapmış olduğunuz elemeden sonra ayrışma daha adil olacağına inanıyorum. Şurada gördüğünüz ilk 5 arkadaş reklamcılık aşkı en yüksek 5 kişi.